Uus aasta on alanud, aga olukord on äärmiselt hull. Ameerika Ühendriikide julgeolekustrateegia Euroopa kohta 83 rida. Ja nende kõige olulisem asi on saavutada strateegiline stabiilsus Venemaaga. Meie siin, vähemalt paljud, räägivad veel jätkuvalt või mõtlevad, kuidas meie suur naaber põlvili suruda. Aga teistmoodi, inflatsioon detsembris 4,1 Euroopas. Taas esikohal. Tõesti, tase on natuke madalamaks läinud sellest kunagisest 20%, aga ikkagi seekord koos Slovakkiaga jagame. Valitsejate usaldus rekordiliselt madal, ehk mitte öelda olematu. Võõrandumine totaalne, usaldamatus. Indrek Neivelt, kes ei vaja tutvustamist, lasi AI-l küsida, kes võidab viimase aastate maksumuudatustest. Ja see AI, kes kõike teab ja kõike teeb, ütles niimoodi. Alumine 40% kaotab. Keskklass 30–40% on nullis või kerges miinuses. Ja ülemine 20–30% on selged võitjad. Meie oleme võitjate seas. Ja tõstetud tarbimismakse samal ajal on leevendatud kõrgemate sissetulekuga inimeste maksukoormust, ütleb veel see tark AI. Kui tõsta tarbimismakse ja samal ajal leevendada kõrgema sissetulekutega inimeste maksukoormust, on tulemuseks ümberjaotus alt üles, sõltumata sellest, kuidas seda poliitilises retoorikas nimetatakse. Ja sisulise kokkuvõtte see tähendab eliidisõbralik fiskaalpoliitika ja rahvakeeles vaestelt ja keskklassist võetakse ära. See on selline meie kunagise tipp-pankuri arvamus, mida ta palus teha AI-l. On olemas selline raamat, mis võtab kokku meie tänase Eesti Vabariigi sellise oleku. Raamatu pealkiri on "Miks riigid põruvad?". Üks selle autoritest on Nobeli majanduspreemia laureaat, Chicago ülikooli professor. 13. peatükk, kui keegi pole lugenud. Soovitan lugeda. Kuigi Eestist ei räägita siin palju, aga see võtab kokku meie tänase oleku. Põrunud riik, Euroopa Liidu välispoliitika juht, kes tegi endale tee, sillutas Brüsselisse, on tegelikult ju ka põrunud välispoliitika juht, keda ei võeta jutule ei Washingtonis, rääkimata veel Moskvas. Seal pandaks ta käed rauda lihtsalt, kuna ta taga otsitab. Samamoodi on ka põrunud meie praegune lugupeetud peaminister. Nii et aasta on alanud ja võiks nagu püüda pääseda sellest põrunud riigi kuvandist. Aga ma olen küll lootusrikas, aga küünikuna ma arvan, et lõpp tuleb, agoonia jätkub ja vabatahtlikult ei astu siit keegi tagasi. Ainult edasi võimu koondumine, kõikvõimalike suurte andmebaaside loomine. Võiks nagu öelda selleks, et kui vaja, kasutada seda oma võimu säilitamiseks. Aga selline on aasta 2026 algus, aga lootus sureb tõesti viimasena. Aitäh!